West Karbi Anglong Hamren kaparlo Langtui English LP School along pherangke atum kahumridam. Pini Phaikuni niphai 25 arni West Karbi Anglong Chinthong Block kaparlo Langtui English LP School along thanbang chedamdepin pu alam arjulongsi pini pherangke abitung atum kahumridam. Bangso school along thanbang Kisop Das pu abangphusi thanbang arpu klembom. Bonsitame Kisop Das pu abang school along chedamdepin puta pherangke aphan nangpachinidun. Bangso school along osomar aphai bang 100 anbak doji. Bonsitame thanbang kachedamdedet pen ajok penang an osomar kanahok thedung anlo puta rat atum pen pherangke aphan nangpachinidun. Lapen haladak arat atum thanbang mesen non amat nangpivek nangji puta Karbi Anglong kacharibom CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. Hamren pen Bidyaram Engleng, Karbi Daily News. Class 2. Animika Senapati. School vangver ma? Vangver. Dap thom bak dolo. Vang lo. Bonsitame alo kethan abang ke dap ni bak si do-ik lang bo. Pining angbong alam lo. Kedamtang abang ke lockdown to ho, jat to ho pen he. Sitame non pining angbong abang ke dap ni bak dolang neli kethan long ateng ke. Kethan abang amen abang ke neli ahok ni nde. Sitame akhei abang ke bang akhei si than. Bang akhei si than, anamat amen abang ke nama neli chinine sitame. Alo than abang dap ni ver lang amat. Osomar atum abang ke mane porhe thekthek thekthek son system si thekthedetlo matlab. O lasi mane mesen abangphu mate mesen a-master ason le nanglitum long-ik thek pu asonte nangpathai det si me. Kethan abang si mesen pulote jongsi pusita 100 bak ke do-ik kok-i bo. 100 bak do-ik kok-i. Anon osomar lukson-ik lo. Osomar la penang nang osomar atum ini lukson-ik lo. Ako lagi le kom je lo. Aka helo ta ke bidun atum adokoklo. Penang ne Boithalangso punon, Hamren punon, son thon ta bilo. Bihek osomar sitame kahelo thondam-ik nangkoklo. Malam abang ke mane dak kethan ahok avedet apot. Kethan ne master atum le me-ik sen pu asonte dak rong ayo kethan-ik pu mati. Amat non abang ke lapu abang kalidetlo, hala kethan abang me-ik-edet amatsi osomar atum anta kahelo, bihek pusitame bi nangkoklo. Neli men ke Ronjit Teron. Dak abang Teron lo na. Inam mate lo non abang school ta me-ik-edet mate. School me-ik-edet lo. School abang, school hem nama me-ik he. Amatsi teacher abang si me-ik-edet lo. Olam ke. Amatsi lake non labangso chiklo alam abang nilo la chu lockdown pu so alam kethan pen abang ke non alam, dap ni ne dap thom ne an lang school abang si la teacher abang ke. Ningje ji alam abang lapu hai amatsi non, la Karbi Anglong atum si la hin ta pini teacher abang mesen ason nangpi asonte koson amatsi neli chiningri dun si neli hai abang. Neli mekar abang dak nelitum arong kan abang ke, mane arong do mati di rong pho mati. Ma dak nelitum Teron arong mekar abang ke don 12. Rong pho kan abang ke don 12 pini an abang do mo. School chetoi abang ke osomar non si vangpi lang mati. Amatsi non pini penang angbong abang ke la-an do-edet abang pho throk. School meme ajok lo, la abang ke. Amatsi osomar atum ta penang ke kaluksan do lo.